Halo semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan sharing tutorial cara mengubah suara asli di TikTok dengan menggunakan filter suara terbaru ya teman-teman. Sebelum lanjut ke tutorialnya, jangan lupa klik subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel ini. Buat teman-teman yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Kita langsung ke tutorialnya. Buka aplikasi TikToknya. Setelah itu kita klik ini, kita besarkan dulu volumenya. Nah, setelah itu kita klik tanda plus. Di sini kita kasih 15 detik. Kita rekam. Halo semua, di sini saya akan kasih tutorial cara rubah suara asli di TikTok. Kalau sudah, klik tanda centang. Halo semua, di sini saya akan kasih tutorial cara rubah suara asli. Kalau sudah, klik tanda ini, cari aja di bawah, namanya suara ya teman-teman. Nah, di sini kita bisa ganti suaranya. Ini punya Agnes, Adi Sahresa, telepon bergema. Kita coba ya teman-teman. Kita klik, kita ganti. Halo semua, di sini saya akan kasih tutorial cara rubah suara asli filter di akan TikTok. Terganti ya. Kalau coba cewek, kita coba yang cewek. Di sini saya akan kasih tutorial cara rubah suara asli. Kalau sudah, klik aja simpan. Halo semua, di sini ini sudah berubah ya teman-teman. Klik berikutnya, lalu fitur suara di TikTok. Nah, seperti ini. Kalau sudah, kita tinggal klik posting. Nah, setelah itu kita sudah bisa lihat di profil kita. Di sini saya akan kasih tutorial cara rubah suara asli di TikTok. Oke, mudah bukan? Sekian penjelasan dari saya kali ini. Jika ada yang perlu ditanyakan, bisa ditulis di kolom komentar. Kritik dan saran juga dipersilahkan. Semoga bermanfaat. Terima kasih.